Таатта Ытык Күөлүгэр саҥа үөрэх дьылын көрсө оҕо оонньуур былаһаакката арыллынна. Эбийиэк өссө эрдэ үлэҕэ киириэҕин былырыын сайын турбут ойуур баһаара мэһэйдээбит. Үс эдэр аҕа нэһилиэк депутаттара былырыыҥҥыттан сүүрэн-көтөн соруктарын тиһэҕэр тиэртилэр. Александр Ханин салайааччылаах монтажник тэрилтэ сирин тэҥнээн оҥорон бетону куппут. Нэһилиэк дьаһалтата тутуу материалынан хааччыйбыт, туох баар ирдэбили тутуһан туран хоту түөлбэ аҕалара субуотунньуктаан барытын бэйэлэрэ оҥорбуттар. Кыра оҕолорго аналлаах сырылыыр сир, хачыаллар турбуттар, оттон обургу оҕолорго аналлаах баскетбол былаһаакката баар буолбут. Махталбыт ата Егор Инкетьевичка уонна Александр Ханиҥҥа улахан лайы основной кинилэр көмөлөөн так үлэтин уонна бу олохтоохторбут уолаттарбыт табаарыстарым бэйэлэрэ буор босхо дьиэ курдук лайы бэйэбит бу бииргэ улааппыт уолаттарым кэлэннэр бары бииргэ үлэлээн барытын хабааркатын барытын оҥорон ити брат Винокуров Толя кэлэн варкалаан биэрэн табаарыым Басов Данил туох баар тугун бу краскатын иһин барытыгар на маннык толору оҕолоох ну вот оттон баскетболан ситиилэри үрдээтин то бэйэхэ олоро була главное дьон мустуута дьон кэлэрэ дьон үөрэрэ ол.